Ɛ gua̱a̱ Nuäärä kɔ. Tëëkɛ pan mi tot mi go̱o̱rä nöŋ yɛ gua̱a̱mɛnɛ. Go̱o̱rä dee. Nyin yar nya wal. Ɛn cä jiɛn cä wä kä, thɔnɔ, cä wä kä mi cuali, ala duɔɔp, jiɛn kä Gambɛl wi̱i̱ kä Larɛ. Ala duɔɔp la na nak thän kä bär. Duɔɔr ka duɔɔp cɛ ku pay bɛc kɛ bɛ mi yääkä. La jɛn thuɔk thuɔk. Duɔɔp cɛ ku pay leny, duɔɔp cɛ ku pay leny duɔɔp, Libya kɛnɛ Europe duɔɔp cɛ bɛc kɛ bɛc mi kanu nɛn, ɛnɔnɔ. La jɛ lil ɣöö diŋ ni, diŋ, diŋ ni, diŋ ni, diŋ ni ŋa̱t dun. La diŋ ni, diŋ ni yee, diŋ ni yee wun da̱a̱n ɔ. Ɛnɔnɔ la wee yee ci cop kä ŋa̱t. Ala mi ci kulɛ cop, la ci kulɛ cop ka̱ny ni ji̱n piny. La jɛ kula ŋi̱c yee ci kɛn. Ɛnɔnɔ nduɔl wee. Cuɛ pät wee jɛ ni bi subscribe kä Nath Vision TV. Jɛn kɔn lɛr kɔn lɛ kɔn ka lat thin, bia tɛm mal. Bi tëëk kɛ mi niw lɛr, bia na nɔŋ wa mɛn bia tɛm mal. Thank you. Malä nɛ kɔ diaal, ala tëëkɛ pan mi tɔt mi go̱rä nööŋ yɛ wanɛ mɛ. Ɛn cɛ jiɛn lo̱ ɛn wakä Larɛ kiɛ Tharfaŋ. Lɔcdä jälɛ jiɛn lik, lik, lik. Luɔr ga jal Tharfaŋ mi a guakä kɛnɛ Gambɛl ga ca. La kam Larɛ kɛn Gambɛl ga duɔr cɛ wä cärä kɛ kam Libya kɛnɛ Europe ga cɛ bɛ bɛ yɛ. La jɛ lɛ lo̱ ci rɔ kuinɛ dɛ duɔp in wä do̱n thɔŋ mi.